Assalamualaikum Mbak Raya. Saya ada di perlintasan otomatis. Nah, dari sana itu arah Cangkring dan sebelah sana itu dari arah stasiun Cirebon. Saya di sini akan mencegat KAIS 4 yang katanya itu berdinas. Benar lagi. Nah, di sini saya ini berlokasi di daerah Sarabau. Kalau dari perempatan Pleret ini masuk ke jalan Trusmi ini ke daerah Gamel. Di sini sawah-sawahnya ini belum pada digarap karena hujannya itu belum sangat deras. Sirenenya sudah berbunyi, ini tanda akan ada kereta ini dari arah Cirebon. Simak terus Baraya, jangan lupa di subscribe. Mantap, mantap, mantap. Ini kereta api Aksata. Cuacanya sangat mendung, jadi hunting di sini ini nggak kepanasan. Tapi kalau musim kemarau ini daerah sini panas sekali. Dan sirennya berbunyi lagi ini dari arah Cirebon. Nah, di sana palang pintunya ditutup oleh swadaya masyarakat. Ada lambaian tangan. Nah, ini menyapa petugas, ada petugas perawatan jalan ini ada di sini. Ikut menjaga perlintasan. Mantap sekali tadi lambaian tangan dari kru masinis Argo Lawu. Mantap, mantap. Nah, di sini jam-jam sibuk ini banyak yang lalu lalang. Di sini juga lagi ada perbaikan tanggul. Tanggulnya lagi diperbaiki Baraya. Karena musim hujan mulai deras. Jadi mengantisipasi air meluap, tanggulnya dibereskan. Bu, stop bu, stop bu. Ada kereta.
ini kereta Mata Remaja. Lintas cepat. Kereta yang sangat ekonomis ini, jarak jauh. Ini yang ditunggu-tunggu, yaitu kereta KAIS yang setelah kunjungan kerjanya dari stasiun AWN akan menuju ke stasiun Cirebon Perujakan untuk kunjungan kerja lagi. Dan selanjutnya setelah berkunjung ke Cirebon akan berkunjung lagi ke stasiun Tegal dan stasiun-stasiun yang ada di jalur utara. Sekian saja video dari saya ini. Semoga Baraya terhibur. Kurang lebihnya mohon maaf jika videonya kurang maksimal. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Kita ketemu lagi next time. Wassalamualaikum.